Molera binigay kay Supremido. Supremido! Wala na makakag-rebound. Binigay kay Cabalinoan. Wala binigay doon kay Anikasa. Misaki. Binigay kay Mendoza. Mendoza! Grabe yung violation. Kay Espera. Espera. Bumangga sa pader. Espera pa rin. 10 seconds. 2 points. Binigay kay Lasana. Binigay kay dito. Arcena. 2 points. Binigay naman dito kay Pesebre. Wala na. Rebound naman nun. Lasana. Jump shot. 2 points. Tumanyoso. 5 seconds. Picasa. Wala na. Rebound naman nun. Binigay dito kay Espera. Espera. 2 points para kay Espera. Pasa dito kay Manyoso. Pass to Arcena. Arcena umikot. Si Arcena binigay kay Manyoso. 10 seconds. Lasana. Wala. Na-rebound naman ni Pesebre. Pesebre binigay dito kay Espera. Labangan ng basa. 2 points. Binigay dito kay FMC. Pass kay FMC ulit. FMC umatake. Nilayap. Wala to FMC ulit. 2 points para kay FMC. Amoroto nagbababa ng bola si Amoroto. Pass dito kay Amoroto again. Pass to De La Peña. De La Peña ay pinasa pala doon kay Amoroto. Binigay naman kay De La Peña. De La Peña. Jump shot. Wala na. Rebound nun. Ikagimbal. Binigay naman dito kay De La Peña again. Wala na. Rebound again. Ikagimbal. Napakasibag. Nakakuha naman na. Binigay dito kay Gajan. Gajan. 2 points para kay Gajan. De La Peña. Pass dito kay Bonifacio. Bonifacio. Jump shot. Wala. Na-rebound pa rin ni Natural. 5 seconds. 2 points para kay Ora. De La Peña. De La Peña. De La Peña umatake. 2 points para kay De La Peña. Peña. De La Peña. Pinasa doon. Pinasa naman doon kay Natural. Si Natural. Natural. Kuya Emina. Estila naman nino ni Kagimbal. Nakuha naman nino ni Natural. Ni Natural. Binigay kay Kuya MC. Binigay kay Polido. 2 points. Natural. Pasa gitna kay Polido. Polido. Wala na. Rebound naman nun. Nino. Ni Polido pa rin. Kinaldag. Humigot. Wala na. Rebound naman nino ni Kuya MC. 3 seconds.